Sual gorá foribó de kiyólla buli hoilé, ze honó kiyóre sóon dibar cómot de Kuran Córif dóre sóon de dóile, yián jaiz asé né ki nái? Kiyólla Allar mohúluk dóile, Allar gair honó kiyóre zodi kosóm hái dóile, holóf goijjé dóile, yián daste círik óibo de héndilla fúnir. Hé hísabe Kuran Córif dóri sual gorí faribó ki no faribó? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatawa Majlis al-Ala li Ulamai Arkan ar jami muazzaz membaran wa samiin kiram. Yiántu añár uggwá muhtaram sail nujja sual loi házir óiye, jazahullahu khaira. Sailor sualor kúlasa óilde, Kuran Córif uggwá ki mohúluk náki ar ki? Ar hádisor mazé aiccé de mohúluk loiyóre sóon hái no fare, ar Kuran Córif dóriyóre ki sóon há zaibó náki no zaibó? Yián hoddúr sóhi? Añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, fa aqulu wa billahi tawfiq. Añár muhtaram sailor sualor juab óilde, Kuran zibá niki asé, ibá óilde Allar kalam, ibá mohúluk no. Yiántu motolob óilde, Allah subhanahu wa taala e Kuran loiyóre takollum goijjé, Kuran loiyóre hoóiye, ar Hozorot Jibrail alaihissalatu wassalam Allah subhanahu wa taalattú Kuran uggwáre fúinne, ar Kuran uggwá loiyóre Jibrail alaihissalatu wassalam Rosul Islamor uore utoijjé. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Kuran uggwáre ummotor hañsé foóñsaiye. Allah subhanahu wa taalar zodún niki sifot ókkol asé, ín bekkún óilde mohúluk no. Ín bekkún azoli, ziínor honó cúru nái. Allah subhanahu wa taalar kalam ó e dóronor sifot ókkolor bútottu. Tóile Kuran ó ér bútottu. E hotalla alem ókkole formaiye de, Kuran hoóde uggwá mohúluk no. Kiyólla buli hoilé, uggwá Allar kalam. Tóile Allar kalam ónor háisiyote, e Allar kalam uggwá Allah taalar sifot ókkolor bútottu ekkán sifot. E hotalla Kuranore mohúluk hoó no zaibó, Kuran Allar kalam, mohúluk no, en hoó foribó. Há, bonda ókkolor ziín niki has karbar ókkol asé, ín óilde bekkún mohúluk. Allah subhanahu wa taala sura Saffator 96 nombor ayator mazé formaiye de, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah subhanahu wa taala tuáñrare foida goijjé, tuáñra ziín has karbar ókkol goródde asé, ínoré Allah subhanahu wa taala foida goijjé. E hotalla añára onoráttu hoó foribó de, Kuran Córif uggwá Allar kalam, uggwá mohúluk no. Añáráttu sob somoi yián biccác raká foribó, yián hoóte táa foribó. Abe ehón yiánor uore becá beci endilla ki dolil ókkol Kuran hádisor duara endilla subut asé. Kuran hádisor duara beci beci endilla ki dolil ókkol asé de ki, Kuran uggwá mohúluk no de yián, Kuran uggwá Allar kalam de yián. Yiánor uore dolil zodi dito sailé bout diya zaibó, tóile duwá uggwá dolil endilla pec gorá zar. Ér bútore óilde Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé formaiye de asé, Sura Ar-Rahmanor 1 nombor de 3 nombor ayat foijjonto ére, "Ar-Rahman allamal Quran, khalaqal insan," en hoiyóre, "allamahul bayan." Rahmane Kuran cíkka diyé, insánore foida goijjé en hoiyé. Tóile ére Allah subhanahu wa taala forók goríyore daháiye, nizor zana, nize zanai diyé de yián edde, nize foida goijjé de yiánor mazé. Tóile Kuran óilde yián Allah taalar elóm. Insánore Allah subhanahu wa taala foida goijjé, ar Kuranore Allah taala cíkka diyé. Tóile Allah taalar elóm zekkán niki asé, yián óilde mohúluk no. Tóile Kuran Córifor mazé Allah subhanahu wa taala aró hoiyé de asé, "Qul inna hudallahi huwal huda, wa la in ittaba'ta ahwa'ahum ba'dalladhi ja'aka minal ilmi ma laka minallahi min waliyyin wa la nasir." Ai nobi, tuñí hoó, niccói Allar hedayot óilde yián ói asól hedayot. Zodi tuñí tarár hoóir nofsani etteba goródde óile tuáñr hañsé elóm ónor fore, mani Kuran aiyónor fore, tóile tuáñlla honó dustó yó no táibo, honó modotgar ó no táibo. Sura Bakarar 120 nombor ayator mazé. Tóile Allah subhanahu wa taala Kuranore elóm buli hoiyóre tabir goijjé. Tóile hotalla buli, añáráttu sob somoi hoó foribó de, Allah taalar elóm zekkán niki asé, yián óilde mohúluk no. Kiyólla, zodi mohúluk ódde óile, tóile Allah subhanahu wa taala e sristi ziín niki goijjé, foida goijjé de iínor age nizor zit loiyóre muttosif óiye de, e mani yián buzó no táibo. Mani Allah taalar biforit sis loiyóre Allah taala muttosif óiye de, mille de yián buzá zaibo. E hotalla bóli añárattu huá foribó de sob somoi Allah taalar elóm yián zettót mazé Allah taalar sefat ókkolor bútottu, gun ókkolor bútottu óiye, tóile Allah taalar zeén niki endilla azoli, tóile Allah taalar sifot ó endilla ki azoli, añárattu en huá foribó, tóile Allah subhanahu wa taalar e kalam eggúa mohluk no, en huá foribó. Endilla Kuran Córif mazé aró aiccé de asé, Súrai Kahfor mazé 109 lombor ayator mazé, قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. Ai nobi, tuñí hoó, zodi doijja ziyán niki asé, doijja ín bekkín zodi céc zodi ódde óile, tuáñr Robor kolima ókkolóre endilla likíbolla, tóile doijja fúrai zaibói, kintu tuáñr Robor kolima ókkol ziín niki asé ín céc óito noó. Ínor age age doijja ziín niki céc boinné de asé ín céc ói zaibói. Tuñí zodi e baraboijja aró zodi endilla ki céc zodi anódde óile yó, doijja zodi anódde óile céc banaibólla, tarfore ín céc ói zaibói, kintu Allah taalar kolima céc óito noó. Endilla Súrai Lukmanor 27 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala formaiyé de asé, ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. Zodi zominor mazé asé de zodúkkun niki gas gasali ókkol asé, ín bekkún zodi holom bonedde óile, ar doijja ziín niki asé, doijja ín zodi yar baade aró zodi háñttan doijja óiyore ín céc bonedde óile, tóile Allah subhanahu wa taalar kolima ín céc noóibo. Tóile Allah subhanahu wa taala ayator duara hóbor zanar de ki, Allah taalar kolima zodún niki asé ín óilde gair mutanahi, ín céc óito noó. Doijja ziín niki asé ínore tuñí sát bar otóba endilla ki aró endilla ki 70 bar foijjonto zodi endilla milailé yó ín bekkún céc ói zaibói, kintu Allah taalar kolima céc óito noó. Kiyólla Allah subhanahu wa taalar azmot, háibot, kudurot, tóile ín bicí endilla ki uca de, bicí bara de hotalla bóli. Ar Allar kalamore mohlukor endilla kalamor uore kiyas gora no za. Tóile mohlukor zodún niki endilla jinis fottor asé, ín bekkún fana ói zait fare, kintu Allah taalar ze niki elóm asé, Allah taalar ze niki endilla kudurot asé, háibot asé, azmot asé, ín céc óito noó. Endilla aró dolil dito sailé aró endilla ki bout bicí niki dolil ókkol asé. Kuran Córif mazé Allah subhanahu wa taala hoiyé de ki, تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. Súrai Sajda 2 lombor ayator mazé. E kitab eggúa nazel ówa, zibár mazé niki honó cók nái tuáñr Robbul Alaminor fokkóttu. Endilla Súrai Anamor 114 lombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala formaiyé de, والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق. Zitarare niki añí kitab dan goijjí, tóile ítara háñti zane de, e Kuran eggúa tuáñr Allar fokkóttu nazel óiye de yián hókkor sáñte. Endilla Súrai Nahalor 102 lombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala formadde, قل نزله روح القدس من ربك بالحق. Ai nobi, tuñí hoó, e Kuran eggúare nazel goijjé de Ruhul Kuduse, Jibrail aláihis salatu wassalame tuáñr Robor fokkóttu hókkor sáñte. Tóile Allah subhanahu wa taalaye nizor kalam baade oinno kessúre nizor mikká endilla nisbot goijjé de, utaijjé de, er bútore endilla honó cizore nisbot goijjé de en nái. Tóile ziyánor duara buzá zar de ki, yián Allah subhanahu wa taalar sáñte hás. Tóile Allar kalam zeggúa niki asé, eggúa mohluk no, eggúa Allar kalam hísabe, eggúare mohluk honóttu hoó zaito no. Tóile hotalla bóli añárattu endilla ki hoó foribó de, sob somoi Kuran eggúa Allar kalam, eggúa mohluk no. Endilla hádis córif mazé Rosul Islame formaiyé de asé, Hozorot Hóula, zeggúa niki Hákim Sulamiyar endilla ki zer fua, íbattú rewayot de ki, tañí formadde, hoó de añí Rosul Islame hoódde fúinni, من نزل منزلا ثم قال أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم يضره شيء حتى يرتحل من منزله ذلك. رواه مسلم. Hoódde tuáñra honó zagar mazé zodi honó ki utoijjé de óile, tóijjé de óile, tóile eggúaye e kolima ibá zodi endilla foijjé de óile ya, أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق, eggúa zodi foijjé de óile, tóile eggúar mazé Allah taalar ziín niki furostar kolima ókkol asé, ín loiyóre endilla ki añí fana saidde, ocizor buraittú ziín niki Allah subhanahu wa taala foida goijjé. Tóile manúic eggúare honó cize endilla nuksan goittó no, zaga yíanottú za foijjonto. Tóile Allah subhanahu wa taalar kolima zodún niki asé, ín zodi mohluk óito bóli, tóile ín loiyóre fana soónna endilla ki noóito, jayez noóito. Kiyólla fana saá zekkán niki asé yían mohlukor sáñte endilla ki ói no fare. Fana saá zekkán niki asé yían zodi mohlukor sáñte ódde óile, tóile ettór mazé yían cirkor bútore endilla ki cámil ói zagói. Tóile Kuran eggúa mohluk no de hotalla, eggúa Allar kalam de hotalla bóli, tóile Allar kalamor sáñte ze honó kiyé Allar kolimat sáñte endilla fana Saádde óile Allah subhanahu wa taala ye uggwáre hefazot goré. Ab ehón hotá aiyér de, añár báiye zekkán niki endilla hotá hoiyé de asé, Kuran zeggúa niki asé, íba loiyóre ki sóon fa zaibóu náki nozaibóu? Kuran yó uggwár mazé diyán háisiyot. Ekkán háisiyot óilde ki, zodi Allah subhanahu wa taalar fokkóttu nazel óiye de Allar kalam, mohluk noó, en hoóiyoré íba zodi dóredde óile, tóile ettór mazé jaiyes. Ar zodi éçe fata ziín niki asé, leká ziín niki asé, é leká iín ziín niki asé, iín toó ki ói zagói, búzi zagói. Fata ziín niki asé, iín furat dile, bízile, iín noctho ói zagói. Tóile ei hísafe zodi dóredde óile, tóile ettór mazé cirik óibo. Ar sáhabaye keram ókkolór bútore zeéñttu óite loiyóre Kuran yó uggwá lipiboddó óiye, leká óiyoré, cóngorokkón óiyoré, hefazot goríyoré, ummotor bútore soli aiccé, ummotor ziín niki awail ókkol asé, sáhabaye keram, tabiin, tobe tabiin, aimmaye mujtahidin, tarár zugor mazé Kuran dóriyoré sóon há yían no accíl. Há, tarfore yó fukahaye keram ókkole formadde, zodi zibáre sóon há ba zar, yó uggwáre hákeme íbaye dhoraibóu de, yían zodi endilla ki mone gorédde óile, tóile ettór mazé Kuran dóriyoré sóon há zait fare. Noóile sóbabik bábe Kuran dóriyoré sóon hoónnan yían thík noó. Zodi yó uggwáye Kuran yó uggwá Allar kalam, yó uggwá mohluk noó, en hoiyóre zodi dóredde óile, tóile ettór mazé dóronnan jaiyes. Ar zodi óse fata hísafe, leká hísafe ziín niki asé, iín zodi dóredde óile, tóile ettór mazé ahlem ókkole formadde, e surotor mazé jaiyes noó. Tóile fottí uggwá musolmanottú yó uggwá Allar kalam de yían, mohluk noó de yían zana asé de hísafe, kiyé zodi endilla dóitto saádde óile dóronor mazé yían honó muckil noó. Há, yían maincór bútore akidaye fáseda endilla ki aái zagói de hotálla bóli, ahlem ókkole nodóronnan yían óilde torji diyé. Tóile uddúr loiyóre añár báiyor sualor juwab óibo acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.